Quizá para bajar tu estrés, un respiro y hacer ejercicio no es lo único que necesitas. Resetea tu cerebro. Pasa más tiempo en la naturaleza. Cuando pasas tiempo en la naturaleza, te conectas con ella, te conectas contigo porque somos naturaleza. Relaja tu sistema nervioso, te da más creatividad, te da nuevas ideas, te da claridad. Así que si no tienes algún lugar cerca donde poder ir ahora, sal al parque, sal a tu jardín, abraza un árbol, mira al cielo, contempla, observa, conéctate con la naturaleza. Te va a traer mucho bienestar, mucha conexión contigo. Si te gusta este tip, sígueme para más tips.